Właśnie jestem po pierwszej dyszce z tymi butami. Rozchodziłem je wcześniej, no i dzisiaj pobiegłem. W sumie było troszkę szutru, troszkę piasku, troszkę liści, troszkę błota. Wiadomo, też z klatki wybiegłem, no to chodnik. I powiem Wam, wow, naprawdę spisują się fajnie. Każdy krok stabilny, naprawdę fajny. Kupiłem je z myślą o nocnym pojebie, więc myślę, że w styczniu w Szczecinie mi się naprawdę przydadzą. Oby tak dalej, naprawdę pierwszy bieg w nich, no super sprawa, fajnie, że kupiłem dwie pary, na długo będą mi starczyły, bo fajne, naprawdę mega polecam. Nie to, że Salomon mnie sponsoruje, no ale gdyby chcieli, no to ja mogę testować Wasze buty. Jak jesteś z Salomona i masz takie dojścia, to z chęcią będę testował każde buty na jakich biegach, jakie będziecie chcieli, nawet tych górskich długich, nie ma problemu. Ja, Machetti.